pini ladak jasemet Chinthong havar, mate pini APHLC aphan ning kethe, mate APHLC helo, Karbi lapen Inglong akhei atum amoi arbung lo pu nanglitum ning kethe pen kevang. Question si arjupo nanglitum aphan. Lasi non neli Facebook dambom niti, Facebook along ketheklong, penang an atum ketok, la pok lana leader atum ketok lason helo, chingrumre te un-e pu hedi. Nanglitum kroi ma laso alam? Chingrumre te un-e pu he. Sungkrung di, pini alamthe do la. Sungkrung laso alam lasi labang chini pemeni. Chingrum ke nangchingrumdunpo seta akam abang ke BJP aphan si klempo lapen mo election ahut ke BJP aphan si hor pidunpo pote allegation chingrum ke. Kali ma kalang? Lason kachingrum ke nangne. Lasi ahokpet nangli APHLC pulo tangte, APHLC aphan si arjap thip nangji. Lapen APHLC achoi si chingchoi nangji. Nangli athak ke APHLC pulo, alo alo nangning nangthin, de nangpe ari nangphotar lok ke BJP pulo tangte lake ning sodung alam lo, lapen nelitum ahin pen ke lake boycott pusi neli nangtum athengno pangdak tekang ulang. Central Committee chot kali, rong arat atum ta chaksedet nangji pu abang si neli pudam. Athema 1951, 1951 pen penang an, ningkan suri ko-an lo penang ho, suri ingkoi ra kethom kepleng lo bodi. Ilitum kethek kere ko leader kachekrong atum kesalak lok. Ilitum kedukdet arat abi kachongsi pen loksi thepai amang si non itum manang ketoi. Lasi nangli APHLC bom de, APHLC chekrong thip nangji, lapen rat alo ta cheklang hai nangji. La alo alo pen quarter bar bang cheklang ple non ke. Kali ma kalang di. Lasi mo pen chingrumre te un-e pu he. Lake ihi aning anam abang ke APHLC, ihi anam abang ke BJP. Lasi lason abang ke chokche. Lapen la un-e pu ke di ho, neli kipu tekang ke aphu lake, mane hala, chikung men kena la aphu tarlok kedo ke, aphu tarlok ave bodi. Bang Karbi sa atum palam teke, chikung ke aphu lo sa ahi kedo pu, atarlok kali. Lasi, lason abidi langno abang ke, itum songjang bong dokok mene, ba itum public atum ta dokok tahai di. Labang ke itum chepakeng pon nangji, lapen lason abang ke itum chokche lo non ke. Ining angthin iphotar lok imek ino ekcheng angton si APHLC nangpo lake. Lalo kali. Hemprek long un-e pu kaningje atum ta do. Ente neli ako la ta question nangji puli bang bang ba. Longle lo ma itum hemprek? Longji ma longle nangthan ta? Longji ti. Konat aning kethe pensi hemprek longji pu itum, nanglitum ning kethe lo. Konat pen lo? Kalang lo de. Karbi Anglong arat. Jong hele punon, hemprek itum long un-e pule puta, nening kethe kedo hemprek longvekji. Lapu la anton theklong bu. The Constitution of India de, ladak ketok, angdengpi 244 A along ketok do Autonomous State Karbi Anglong NC Hills aphan pivek nangji pu. Ante ini ibi thai dolang ma itum? Dolang ma? Lahelo nening kethe dam ke. Lasi lahai mo pen nangpalutap a-leader atum aphan ke nanglitum si counter pidun nangpo, nanglitum thekmo chotchot atum, nanglitum constitution chenamra em si porhi tha. Kali pulo tangte mobile aplang athe do bodi. Dak lang internet along, Google along damo. Lasi itum lujun de nai. Ne, lasi ning kethe pen dosi, non la Sixth Schedule. Sixth Schedule, ilitum Inglong aso aphan ke, Sixth Schedule pensi itum aphan nangrai det. Ante penang atum pu, Sixth Schedule ke bi-ong chodorde pu, mayat Timung asangho pen ta paklanglo. Anta hedi, abinong et ke la kaningje atum ingchap pamni pen kaningje kali la, chodorde pu he. Mohet jong Timung asangho ta thanlo kedi. Kashmir atum non Sixth Schedule si chehanglo. Arunachal Pradesh atum bang state along elo. Assembly along ako Sixth Schedule si nangpuji pusi, Assembly along MLA atum, minister atum abang resolution en masi papass. Kopi apotsi Sixth Schedule nangji pulo. Alamthe abang ke lahelo, state kelonglo, setame inglong aso aphan rai nangji pu alam abang ke. Labangso kerai-iji arisim ajakong ke laso Sixth Schedule henlo. La le nanglitum chibinoi. State jongjong itum long tahai. Seta nanglitum aphan, lake Karbi atum aphan lo, lake Khasi atum aphan lo, lake Garo atum aphan lo, lake Rengma atum aphan lo, lake Kuki atum aphan lo di. Laso a-protection mate labangso kerai komji arisim mate ajakong ave te dak ke kebe ke atum aphansi varsai thorong pu. Lasi hemprek nangji, seta hemprek alongsi la Sixth Schedule abang ke itum ke bipon biang pu la Karbi akhei virve tik, rure tik labangso pirthe along ke, labangso arisim pensi itum akhei inglong aso akhei ke cherai komvetpo. Chinilo kadi non ke, Sixth Schedule henlo itum inglong akhei aphan kerai kiara ajakong. Piding odetpo, lapen eson alam ne thanpo pijut kokpo. Athe apor dolo ke di. Ipo nangphuthul ap iho. Question si nang-arjuli pote. Pini abang ke neli si nang-arjupo, mo kaprek ko nanglitum nangthunon. Karbi Anglong longle mate square kilometer nanglitum chinilo ke di. 10,000 ko-an lo, 434 square kilometer bodi. 10,434 square kilometer angbong pen neli isi isi nangporhi pidetpo. Marat mareng aphan keraipi di. Government of Assam, India atum, itum alongle joi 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 pen nangkanghu, ko-an aphai lo nene ra nangpaklangdetpo. Wildlife Sanctuary di 10,434 square kilometer pen dak ko-an ma itum alongle nangkanghu government atum. Aron re pen nangkerai atum, lakha pon nangde. Wildlife Sanctuary di, Wildlife Sanctuary ladak ketok ke lahenlo, East Karbi Anglong Wildlife Sanctuary di, 221.81 square kilometer alongle area ke marat api ansi rai dali. Number 2 damthupo, Garampani Wildlife Sanctuary, Karbi Anglong, 06.5 square kilometer lata ako marat aphansi rai pithu detlo. Lapen Nambor Wildlife Sanctuary, Karbi Anglong, 37 square kilometer lata jontu api aphansi rai pithulo. Lapen Marat Longri Wildlife Sanctuary, 451 square kilometer. Lapen ako dordelang, lahai Assam sorkar atum, India sorkar atum dordelang, amek plengplelang apot, amek nangchepathedunsi proposed wildlife sanctuary, ako wildlife sanctuary bithu nanglang pusi ladak ka-propose pon do, lake North Karbi Anglong Wildlife Sanctuary, 96 square kilometer ke. Lasi kadokave pangrumpetpo, 10,434 square kilometer angbong pen, kadokave longle aphai mo pen, plus 8 lo, 10,434 minus, ako hina ke plus po, 811.91 square kilometer minus jate 9,622.9 square kilometer avelo itum Karbi Anglong alongle. Ape nang ke 1,000 ateng lo, marat api aphan kipi. Pulo tangte Karbi, ilitum asomar aphan, mona lo hem kim pipo ke. Mathatha. Joi joi pensi nangkanghu dei. Joi joi pensi nangkanghu la. Lapen, la-anchot ta kalilang, longri ke, dei, MoS along si tokon thulo, song atum, song pho atum, ako longri kep ta keche aphan ako pithulang. Pulo tangte Karbi Anglong chet ko-an lo non kachethak ko, dei. Alongle masi itum ave chet mo ke. Phere meme kali ma kalang. 1,000 thakthak ke marat api aphansi pi chalo. Lasi non ilitum keklem nangji abang lahelo. Lahai kachesongji aphan ke ilitum public jongjong pen ke itum un-e. Kali ma kalang. Un-e kali. Elected atum nai ke, MP, MLA, EM, CEM atum si Government of Assam, Assam Sorkar pen, India Sorkar pen, government pen chedan nangji apotlo. Klem thekthedetlo atum ke, jordun thuronglo, bonthok si pi thuronglo yo. Lasi, APHLC aphan nangpahai non, non ilitum kevangji, 2024 monenglo MP election ke, la ilitum akehai Sar J I Kathar aphan angton pen, de, akiluk pen ilitum MP, vote chok pen ilitum MP pahai tunang, lapen lahai ilitum government atum joijoi pen longle nangkanghu apot an ilitum chithidun lap nang. Ready lo ma? Ne, neli piding oi detpo, setame, non pini ladak Chinthong ahavar ke, neli mei nangkedun long thong thom bak si dolang, lasi ning arongpiklo, kecheng ako ke Chinthong helo APHLC kangduk nailo pu, non ke pini nanglitum amahang nangthek tholong ma ning thekduk longlo neli ta. Chinthong nangtangpo, lapen ladak vote athai ta, ilitum lakha dam pame pulo tangte khei thom vet keti dak ho. Karbi, Khasi, Nepali bodi. Inglong aso atum ale peng do vet lote APHLC aphan ma lo nangparem un na. Kali lo la? Lasi, hala, komatne nangkethan ta ho, komatne nangkehoi, laso akarbar abang kali. Itum, Central Committee itum a President Sar J I Kathar dolo, laso ateng pensi ilitum kadokave ta klempon et nangpo grassroots level anta. Cholo kali? Neli piding oi detpo, lapu-an thansi neli lam thengton koklo. Kardom. Sonthom alam ningje lasi, lasi kachethan alam ke do, pini ke awareness program, awareness pulo tangte, itum kachethan kachimum nangji dolang, lasi constitution alam jongsi chethanji pulo tangte lake, itum narlu suni le chethan nangji pule, aron alam, itum chethanji pulote. Lasi neli sonthom alam than lasi pai kokpo, eson alam alam abang ke lahelo, itum bo pen dai itum chethanbomlo Sixth Schedule aputhak, di, Sixth Schedule alam chethanlo. Sixth Schedule alam chethan along, ilitum isi pen isi, isi pen isi ingchap damlote do ladak. Longle aron, beha bepar keklem nangji, lapen ke akaprek kaprek aron asonsi dak itum aphan ketok do seta. Eson aron itum ning chiki nangji ke lahelo, Karbi Anglong ke, mana itum dak Chinthong a constituency ke lake Sixth Schedule a constitution mate a constituency alongsi do lake. Sixth Schedule ahavar arlosi do lake. Lake general area kali. Apotsi Karbi Anglong mate dak Chinthong ahavar ke lake Sixth Schedule ahavar binong apotsi ilitum ining kachibi nangji abang ke lahelo. Sixth Schedule ahavar arlo ke kebi keche aso atum aphan, angtan pen kevang akeche aso atum aphan ilitum longle jor longle. Lapen te monon phisi amei jordetri. Lake tokponlo pulo tangte dak Sixth Schedule to the Constitution of India, Sixth Schedule angning kethom, 1A pu alongsi ketok, dak transfer of land, transfer of land. Longle ilitum transfer pulo tangte kaprek aphan pi aphansi transfer pulo mati di. Komane amonit si dak non sakuri nangklembomlo, kaprek adim toi tipu transfer pulo bo. Nangli longle jongsi kaprek along damji pute transfer pulo. Lasi ladak 3(1)(A) along ketok lahelo, transfer of land pulo nanglitum langdamlo pulo tangte, kebi keche atum aphan ilitum longle jor longle. Sixth Schedule to the Constitution of India, angdengpi kethom, 1A pu alongsi ketok ladak. Lake na dak jor longle pusi dak tok dak. Porhi lote ding uji dak. Lalo. Lasi longle kejorji,